أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъеде тӀаде бачӀараб гьаб рузман къо жинда жаниб Аллагьасул баркатал, рахӀматал рещтӀунел, рещтӀарал нилъее росизе Аллагьас тавфикъ кьураллъун гьабеги. Цо жо, цо мацӀалда баян гьабизе кканани, гьанже гьеб мацӀалъулаб, ай, лугъат, рагӀабазул хӀасилалъул баян бичӀчӀи букӀине ккола. Гьеб бичӀчӀи гьечӀел гӀадамаца бичӀчӀаникъаб, мекъаб баян кьун, гӀадамазул рекӀелъе тасвис ккезабула. БатӀияб жо рехизабула гӀадамазул рекӀелъе. Гьединлъидал нилъеца, иншааллагь, баян гьабила имам абураб лапсалъул магӀнаги, нахъеги, иншааллагь, баян гьабила шаригӀат абураб рагӀиялъул магӀнаги, гьединго дин абураб, шаргӀ абураб рагӀиялъул магӀнаги, гьединго дин абураб рагӀиялъул магӀнаги. Доб тасвисан кколареб куцалъ гьелъие баянлъун букӀине. Гьанчи цо-цо чагӀазда, цо гӀадамазда ракӀалде ккола имам абураб жо, гьеб бугин канлъиялъулаб бергьенлъиялде цӀарилан. Цо къуватала, цо бергьенлъиялъул къуватала цӀар бугин. Имам гьечӀого гӀоларин абураб жоялъул магӀнаги бугин, гьанже канлъиялъулаб доб бергьенлъиялде, доб бергьенлъи гьабулев чи гьечӀого гӀоларин абураб магӀна. Цо-цоязул пикру гьединаб буго, цо къуватав бергьенлъиялъул бергьенлъиялде гӀадамал рачуни ахӀи-хӀуралъул чи вуго дов имам абурав. Гьанже гьеб магӀна буго, дол гьетица церехъа рицулел мекъал пикрабаца жодор мекъал пикрабада рекъон, мекъал пикрабаца мекъал пикрабада рекъон халкъалъе бичӀчӀи кьолеб гӀадамал. Жодорго мекъаб бичӀчӀиялда рекъон гьеб гӀадамазе кьолеб чагӀи. Гьеб гӀадамазе гьез кьезеги кьуна, гӀадамазухъ гьеб щвезеги щвана. Гьанчи гьеб нилъеца гьанже абицина щиб жо кколеб имамлъияли. Гьеб имам абураб жоялъул магӀна буго: гӀажиз, загӀипасда гурхӀел гьабиялъулаб гурхӀиги жиндилъ бугев. Гьездаса зулмуялъулаб къварилъиги тӀаса ине гьабизе кӀолев. Мискин-пакъирасе эркенлъиялъулаб кумек гьабиялдалъун бичӀчӀиги, жагьлулъиялъулаб къуваталда жинда кодоб, жагьлулъиялда данде багъулеб къуватги жинда кодобе кьун, гьеб хӀалтӀизабизе халкъалъ вихьизавурав чи. Гьеб магӀна буго дов имам абураб рагӀиялъул магӀна. Гьанже гьеб магӀнаялда абула нилъеца гьадал Дагъистаналъул цере рахъараб имамзабазда имамиланги абун: Гъази МухӀаммад, ХӀамзат, Шамил имам. Гьанже гьадаб мекъаб ккараб магӀнаялъулаб, пикруялъулаб магӀна дов гӀадамазул имам абураб рагӀиялда гъорлъе букӀинчӀо, бачӀунаро досде тӀаде гьеб. Гьанже гьаб мекъа ккараб пикраялъул магӀна, имам абураб цӀар тӀаде босана чанги чияс, гъосаса хадубги лъала нилъеда. Имамасда хадубги ккарал гъазаватал абун кин ккананиги, доб имамасул абураб цӀар додинаб бичӀчӀи гьечӀолъиялдалъун гьаз тӀаде босараб батӀияб гъобго ахӀи-хӀуралъулал гӀадамал жодоца бергьенлъиялде цӀалил абурал чагӀиялъула сифатги гьабун, гьезул гьабураб хӀаракат нилъеда тарихалда лъала, гьелъул хӀасилги нилъеда лъала кин ккарабали. ЦӀаралда хичӀун нилъеда лъала гьел чагӀи щалугели. Гьанже гьел гӀадамаца халкъалда гьоркьоб доб имам абураб цӀар додинаб чагӀиялдехун, додинав чи вукӀине ккола абураб жо гъорлъе лъугьине гьабидал, доб имам абураб цӀарги нахъе босун, досул бакӀалда, досул бакӀалда лъуна муфти абураб цӀар. Муфти абураб цӀар. Жакъа дов цере рукӀарал имамзабазул, дов нилъеца бицухъе мискин-факъирасулдаса зулму бохиялъулабги, гьанже бажарарасе бажарараб кумек исламалъул бичӀчӀи кьеялъулабги къуват, кодоб жодода бугел гӀадамал, доб гӀадамаца кодобеги кьун, ихтиярги додохъе кьун, додин халкъалда дов малъизе, рахӀмуялдалъун, гурхӀелалдалъун, цӀобалдалъун малъизе тарал чагӀи. Гьев чиясда абуна нилъеца муфти абун. Гьанже исламияб лъаялъул, гьанже малъиялъул чагӀаз жодор миллаталъул, жодоца вищун тарав цевехъанасда имам абураб цӀар абунани, дол мекъаб пикруялъулаб гӀадамазул имам абураб рагӀиялдасан бугеб магӀна батӀинияб букӀиналъ, нилъеца абуна досда цӀар муфти абун тана абун. Амма дол цере рукӀарал Дагъистаналъул церехъабазда имам аби, гьеб мекъаб пикруялъулаб магӀнаялда букӀинчӀо. Дол цере ругел хӀакъикъи имамазабазда. Гьеб буго дов имам цебеса ун хадусалда баккараб жо. Жакъа бугеб муфти абураб рагӀиялъул магӀнаялда букӀана доб кинабниги жо. ХисичӀого. Гьанже хадуса бицана нилъеца шаригӀат щиб жоял бицина. ШаригӀат абураб жо Дагъистаналъул мацӀалда, жодор, магӀна кколеб буго, жодор ракьалда, жодор гӀадамазда жаниб хӀалтӀизе рекъараб закон, къануналда абула. Гьедин абула, гьеб жоялда абула шаригӀат абун, нилъер бакӀалда хӀалтӀизе рекъараб. Гьанже гьеб дагъистанияб къануналда дин щиб абулеб, нилъер гьеб законалда рекъон? Дин абула, гьеб лафзалъул магӀна ккола как, кӀал абураб магӀнаги. Гъолда хурхараб цогидалгиха нилъеца гьарулел тӀуралел жал гьеб буго. Гьанже Дагъистаналъул имамзаби абулел цересел шамилиял имамзаби абилан нилъеца гъозда. Шамилиял имамзабаз Дагъистаналда жаниб хӀалтӀизабулеб букӀараб шаригӀат буго халкъалъул ислахӀ цӀуниялъулаб, гъарачилъиялъулаб гӀамал тӀаса ине гьабиялъулаб гӀадлу, низам, закон. Гьеб ислахӀалъулаб нухалда цӀарги буго Дагъистаналъул мацӀалда шаригӀат. Дин абунаниги, шаригӀат абунаниги, гьебги гьебго магӀнаялде бачӀуна. Гьанже гьел шамилиял имамзабазул рагъалги гьеб ислахӀ цӀуниялъулаб нухда букӀана. Доз Николайил зулмуялдасан халкъ хвасар гьабиялъулаб нухда букӀана гьезул гьеб рагъ. Амма дин абулеб, как-кӀал абунани, гьеб буго, гьелъа пикру гьабе гьаб жоялъул, гьеб буго гӀадамас жиндие бокьун цӀунулеб инсанияталъулаб нух буго гьеб хасаб. ХӀалица тӀаде босизабулеб, хӀалица гьабизабулеб жо гурого. Жиндица жиндирго ихтияралда вукӀун чияс тӀаса бищулеб нухалда абула гьеб. Бокьун гьабичӀонани, жиб бахъун чӀолареб инсанияталъул хӀуби. ХӀалица гьабизабун лъугьунищ гъо? Лъугьунаро. Цояс абунищ ишха, как гӀаги базабунил, гьанже къуло рорхизабунил, алхӀам гӀаги цӀализабе абун. Додина жо букӀуна бокьичӀого гьабизабулеб мехалъ. Гьанже гьеб динги, хӀалица гьабизабулеб дин, хвалчадалъун чӀоларо. Гьелъие хвалчадулаб цеве бачинги, битлъинги гьеб жо лъугьунаро, цеве бачунареб хвалчаца гьеб. Щайгурелъул гьеб жо хӀакъикъаталда нилъеда бихьулеб, лъалеб жо буго, чияс живго мукӀурлъун, жиндицаго тӀаса бищун, ракӀ-ракӀалъ гьабичӀонани дин абулеб жо, какги, кӀалги, гьелда релълъарал гӀамалалги сипат-сурат гурого букӀунаро. Гьанже шаригӀаталъулаб ислахӀалъе гӀоло доб, мисалалъе, нилъеца абулеб, гьаб диналъул шартӀлъун гьечӀо доб. Какалъеги кӀалалъеги гӀоло хвалчадалъун гӀадан витӀизе гьави. Нилъер гьаб шаригӀаталъулаб, исламалъулаб шартӀлъун гьеб гьечӀо. Бугеб анани, мисалалъе, жани какги баларев, кӀалги толарев чи вукӀине бегьуларо исламалъул ракьалда тӀа абулев жо батанани хӀакъикъаталда. Нилъеда лъалеб жо буго, нилъеда цебе букӀарал дол чӀахӀиял асхӀабзабазул заманалдаги, юго аварагасул заманалдаги рукӀана гӀемерал шагьаралги рукӀана, гӀемерал ракьалги рукӀана, шагьаралда жани бусурбабазгун цадахъ гӀемерал батӀи-батӀиял диналъул чагӀиги рукӀана, Шамил гъодов аварагасги асхӀабзабазги цӀунизе къотӀиги гьабун, дозул маслахӀатал, дозул интересалги защищать гьарун, цӀунараб букӀана доб. Гьеб жоялда абула шаригӀат абун, цохӀо как-кӀал цӀуни, как-кӀалалъе гӀоло гьабулеб жо гуро шаригӀат букӀунеб. Жив жанив вугеб бакӀалъул маслахӀат, халкъ щиб батананиги, гьаб халкъ батараб маслахӀаталъул дозе тӀаде бачӀунеб бугеб къварилъи, дозе тӀаде бачӀунеб бугеб кинаб рахъалъан батаниги балагь, дозул магӀишат, яшав, дозул дин хвезе гьабизе гьукъулеб жо. Кинасахун, кинал диналда дол ратананиги, нилъер гъоркь ругел бусурбабазда цадахъ ругел, ракъиде ругел капурал чи ратананиги. Гьанчи дол, нилъеца бицанаха хӀалица босизе гьабуларо доб дин абун. Бокьун жиндица чияс тӀаде босанани динул исламалъул шартӀал, гьев чи лъугьуна муслим абула гъосда. Муслим вуго гъов чи, тӀаде босун вуго гъос. Цоги вукӀуна чи, бокьичӀонаниги тӀаде босарав. БокьичӀонаниги тӀаде босун вукӀуна гъос гъоб. Гъосда цӀарги буго мунафикъ абун. Цоги вуго, нилъер исламиял хӀукуматалда жанир ругел, гъоб бокьаниги динул ислам босичӀогоги тарал, босизеги босуларе динул исламалъул хӀукуматалда жанирги ругел, гъозда абула зимиял абун. Зимиял гӀадамал. Нилъеца исламалъул хӀукуматалда жанир ругеб мехалъ, нилъерго дарабазарги гьабулел, гъолда гурелъарал, ай, жодода нилъеца нилъерго берцинаб гӀамал-тӀабигӀатги, нилъер хасиятги, динул исламалъулги бицун, дозда доб жо берцинги бихьизабун, гьеб мехалъ дол гьесизарулел, босизарулел, динул исламалде рачӀинарулел. Доб хӀукуматалда, доб пачалихъалда жанир рукӀине кколел хасал курсал, харсал школаби, мактабал, халкъалъе доб нилъеца абулеб как-кӀал, диналъулаб бичӀчӀи щвезабулеб. Кьолеб ихтияр букӀуна чиясул бокьарасул гьениве инеги, инчӀого вукӀинеги. Гьанчи гьединан бугеб дов имамлъиги, гьединан нилъер бичӀчӀанаха Шамил имамасул рагъги, Шамил имамасул гӀадлу-низамги, тадбирги досул букӀинчӀо, дица абулеб буго, цохӀо гьаб нилъеца бицунеб динул как-кӀал гьелда сверун букӀинчӀо. Нилъер гьаб бакӀалда жаниб бугеб гӀадатги, нилъер умумузул букӀараб гӀамалги, хьвада-чӀвадиги хвезабизе къватӀиса рачӀарал никӀалайил дозул аскаралги, дозул гӀадатги, гӀамалги босун рачӀунел, нилъер динги хвезабизе, нилъее къваригӀичӀеб босун рачӀунел чагӀи рукӀиналъ, гьеб мехалъ гьабуна доза данде доб гъазават, рагъ. Имамасул гӀемерисеб нилъеда лъалеб жо буго, хӀалтӀиги пишаги рагъ гуро букӀараб. БукӀана нилъерго гӀадамазда гьоркьоб динул исламги, гьал мадрасабиги, мажгиталги, гӀалимзабиги, нилъеца хӀисаб гьабе, Шамил имамасул заманалъ гӀадин цӀикӀкӀараб бакӀ кинниги букӀинчӀила, заман букӀинчӀила. БукӀарабанани додин бегьуларелъун, имамас нилъер гьаниб жаниб витилароан цониги как баларевги, кӀал кколаревги чӀван гурого. Добго аварагасги, асхӀабзабазги. ХӀакъикъат гьедин гьечӀо, нилъее къваригӀараб жоялдасан буго бичӀчӀизе щиб. Мисалалъе, жакъа нилъеда, мисалалъе, цо нилъедаго гъорлъ вугев рядовой чияс бицараб хабар, гъосул мурад нилъеда тӀубан бичӀчӀун бахъунаро. Гьеб нилъеда лъалеб жо буго, гӀемер-гӀемер гьикъула, цӀехола, я гъолдаса щивас мурад букӀара, къваригӀараб жо щиб букӀара абун нилъеда. Гьанчи хӀадис босанани, аварагасул хӀадис. Бокьарав чиясда аварагасул хӀадисалъул мурадищ бичӀчӀулеб? Къуръан. ГӀамав чияс, гӀамияв чияс гӀараб мацӀ лъанин абун, Къуръаналдасан аяталдаса бугеб магӀнайищ бичӀчӀулеб, диналъул вацал? Нилъ гъо пуланалъун вугев чияс абураб жоги мекъса бичӀчӀун цо жо гьабунани, нилъеца гъо жо гӀаксала кканани, гъосие заралалъе хӀалтӀаралъун ккола гуро нилъ. Гьединго динул исламалъ абулеб жо, аварагас абулеб, Къуръаналъ аяталъ абулеб, имамзабаз абулеб жо, нилъеда мекъса бичӀчӀиялъ, бичӀчӀараб бичӀчӀиги нилъеца нилъеего течӀого гӀадамазе гъоб гьурщиялъ, гъолъ гьабулеб жо буго жакъа нилъеда гьоркьоб бугеб гьаб кинабниги ахӀи-хӀурги, гьаб питна-кьалги. БичӀчӀизе къваригӀараб жо гьагъа буго, гьале гьаб жакъасеб вагӀзаялдасанги кӀалъаялдасанги нилъеда бичӀчӀуларелъи лъазе къваригӀун буго, доб Къуръаналъулги, доб хӀадисалъулги, дол имамзабазулги рагӀабазул магӀнаби. Щиб долдаса мурад букӀараб, агьлулъун ругел чагӀазда бичӀчӀанани гурого. Агьлулъун ругел чагӀаца бичӀчӀизеги бичӀчӀун, щибаб рагӀиялъеги, щибаб хӀадисалъеги, щибаб аяталъеги хъварал тафсирал руго, баянал руго. Гьезда нахърилълъун гурого, тӀубаларо нилъер щибниги жо.